Алай уоттаах сулуһум, айар тутар суолдьутум, эн комсомол, эн комсомол, эн комсомол мин дьолум. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн сэргэх сэһэргэһии түһүлгэтигэр Сахабыт сиригэр комсомол тэриллибитэ 100 сылыгар ыалдьыттыыллар биһиги биир дойдулаахтарбыт Христина Дмитриевна Кириллина уонна Михаил Владимирович Иванов дьиэ Ивановтар дьиэ кэргэттэрэ. Дьэрэ, биһиги бүгүн сэргэх сэһэргэһии түһүлгэтигэр ол сыллардааҕы комсомол сылларын, эдэр саас эриэккэс кэмнэрин санаан, ахтан ылыахпыт. Онон биһи бастатан туран Христина Андреевнаттан, Кириллина Христина Дмитриевнаттан кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Дьэ, Христина Дмитриевна, эн бастатан туран Дмитриевнаны уонна Михаил Владимировиһы Сахабыт сиригэр комсомол тэриллибитэ 100 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Эһиги эдэр сааскыт эриэккэс кэмнэрэ Элгээйигэ ааспыттара, комсомолга, комсомолу кытта эһиги эдэр сааскыт бу кэмнэрэ туох даҕаны ыкса сибээстээхтик, өрө күүрүүлээхтик ааспыта. Онон бастакы боппуруоһум эһиги дьэ комсомолга киирбит дьэ бастакы сылларгытын ахтан-санаан ааһыаххай, баһаалыста. Мин былаана Бүлүүчээн орто оскуолатыгар үөрэммитим. 1976 сыллаахха комсомолга кэтиэр киирбитим. Комсомолга кииргэ оттон дьэ устаабы аһара үөрэппиппит. Уонна былаана аһара били долгутуулаах этэ наһаа хайда эрэ онно баар комсомол секретарь оскуола киэнэ били вопрос бөҕөтүн биэрдэ биэр буолар инитэ. Уонна Бүлүүчээнтэн грузовой массыынанан айаннаан киирбиппит. Ыалай 12 тухасты буолан киирбиппит. Бүлүүчээнтэн дьэ балтараа чааһынан иэн кэллилэр этэ ол хакка. Ону грузовой массыына октябрьга киирбиппит. Ону тымныы баҕайыта, ону били аллараа түөр март илгээн бараннар үөһэ түөр хуорҕаннаһабаннар кэлэртээбиттэрэ. Уонна буоллаан оттон аһас сыныгар ол били первый секретарга туохтааппыт туох этэй били вопростарыгар эппиэттээппит уонна оттон иһин этэҥҥэ үчүгэйдик эппиэттээн комсомол кэккэтигэр киирбиппит. Аха. Ити хэт тонал Хэт тонал-таһыллаахха. Аха. Онтон Михаил Владимирович дьэ комсомолга киирбит сылларгын ахтан санаан аһыаххар эмэ. Мин эмиэ хэт тонал-таһыллаахха күһүн киирбитим быһыылаах. Оскуолаҕа. Оттон кэлин үөрэтэн такайан таҕаран үөрэтэн такайан мин устаабыны сус билэр буолан мин косоҕо киирбитим. Аа уоннаттан манна манна туппуттар бу Элгээйигэ. Онтубут оройком оройком ол туохтаах этэ Элгээйи холкуоска улахан комсомольскай тэрилтэ буолан ол манна туппуттара. Барыта тэҥҥэ туттаран бары Барыта тэҥҥэ туттаран оттон косовка кэтэ киирэммит дьэ эдэриччэтигиттата арбиика үөрката Ыдьыыппыт. Комсомолга киирдэххэ кырдьык киһи маннык туруга оччолоох оҕолор ис туруктара били эппиэтинэс батта доҕорго көмөлөһүү матта ити курдук маннык туоҕар эмиэ үөскүүр курдук ти этэди эппиэтинэс батта оннук буолар ди Христина Дмитриевна Бүрүчээн орто оскуолатын бүтэрэн баран 1978 уонна бу 81 сылларга Эргээйи хопкуоска дьэ путевканнан Толооннооҕу биригээдэтигэр тоҥуй бургунастары көрүүгэ дьэ ананан кэлбит эбиккин дии. Дьэ бу туһунан дьэ ахтан санаана ыһыахха эрэ. Мин Толоҥҥо ото путевканан кэлбитим уонна тоҥуй бургунастары туттарбыттара хаҥы ынах буолар ыанар ынахтары. Онно буоллаана биһиэх Ньургуһун хотоҥҥо наставнигынан Иванова Муза Константиновна үлэлиир этэ. Кини буоллааны иһин биһиттэн аҕа буолан билиһин туох үһүбээгин биэрэр этэ. Уонна аһара бэккэ иллээхтик үлэлээппит. Онно күнүс хотоммутугар эбиэттиир этибит. Оннук. Христина Андреевна пятилетка уонна үлэ ударнига буолар. Онон дьэ ити бу оскуола кэнниттэн бу хептон аҕыс 15 сылларга туох даҕаны үрдээх түмсүүлээх үлэни кэссэн быһылларын наһаа истинник саныыр. Салгыы мин Михаил Владимировичка эмиэ биэрэбин ыйытык. Ол курдук Михаил Владимирович бу кытта алтыспыт ыччаттар билигин даҕаны наһаа үчүгэйдик ахталлар. Тоҕо диэтэххэ бу биһи Мишабыт дииллэр. Туох даҕаны дьону хомуйар ураты талааннаах, дьоҕурдаах этэ. Түүннэри күнүстэри бу оччотооҕу ыччаттар түүннэри күнүстэри ыарахан үлэҕэ үлэлээн бараннар үлэ чааһын кэнниттэн түүннэри кулуупка репетициялар, мустуулар, ол аҥаардас ырыанан үҥкүүннэн эрэ буолбатах, бэрээдэги көрүү, дьоҥҥо көмөлөһүү, ити Христина Дмитриевна эппитин курдук эппиэтинэстээх үлэ туох даҕаны күннэтэ кинилэри күүтэр этэ. Онон дьэ Владимир Михаил Владимирович ыйытабыт, эйигин аан бастаан дьыбыйга хопкуоска оперативнай комсомольскай этэрээт дружинатын халайааччытынан анаабыттар дии. Дьэ ол туһунан эмиэ дьэ кэпсии түсэрэ. Кэбитик чилиэнэн талылламмарыммын туохха оперативный этэрээккэ халааччынан анаабыттара. Би киэһэ эрийдилээн, таансыларга бэрээдэги көрөн, бу сыанан бэрээдэги көрөр этибит. Уонна туох туох сыана бэрээдэйин көрөр этибит уонна эдэрчакка өйдөтөр иитэр үлэни тиэрдэр этибит. Хокуону кытта эмиэ өйдөтөн хокуон хадьаҕаныгын быһааран биэрэр этибит. Уонна үлэ кэнниттэн Бачча мустабыт диэн уже киэһэ уже манна повязкалаан уже кэлэнньини кэрийэн барар этибит. Оннук күҥҥэ бачча киһи таххар бачча туох таххар диэн уже быһаарыллан график оҥоһуллан оннук бэрээдэгинэн кэрийэр этибит. Улахан туох даҕаны случайдар суохтар. Бэрээдэк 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 это бэрээдэк. Уолаттар түмсүүлээх. Уолаттар бары түмсэн кыргыттар эмиэ дьиэлэр этэ. Бары түмсүүлээхпит. Онно эдэр ыччата өйдүүр этэ бу дьоннор бэрээдэк көрөллөр диэн сылгыны истэллэр. Барыта эн эппитиҥ туолан иһэр этэ. Онон билэ чэпчэки этэ. Вера, махтал. Халгыы эмиэ Христинаттан ыйытабыт. 1979 сыллаахха Тоҥуй Бургунастартан биир ынахтан 1800 киилэ үүтү ыаҥҥын уобаластааҕы Сүүрбэ тоххус комсомольскай конференцияҕа дьэ кыттан кэлбит эбиккин дии. Аһаа, бу манна Сунтаартан Дьокуускайга баран элбэх ыччаттар кыттан кэлбиттэр эбит. Дьэ бу туһунан эмиэ Христина баһаалыста дьэ ахтан санаан аһыахха. Аһаа, итиннэ барарбытыгар буоллаҕына секретарынан Аким Александр Костюкунович этэ, бастакы секретарынан, онтон икки секретарынан Горин Егорович этэ. Ону биһи сүүрбэ буолан бараһадьыыппыт. Аһаа, онно барарбытыгар буоллаҕына барбытыгар биир маннык костюм тиктэрбиттэрэ, уолаттарга туспа уонна барыта биир материалынан быткомбинакка тиктэрбиттэрэ. Уонна онно бараммыт ол конференция кыттан кэлбиппит. Уонна онтон туох ол хааны билэ туох этэ үс күҥҥэ музейдарынан иһин уоссин анараа һыттахпытына биир күнү оннук инньэлэҥ туох этэ уонна биир күнү өрө конференция буолбута. Бу конференция дьэ туу кэпсэтэллэр холобура? Ол хааны бу үлэ эдэр ыччат бile үлэҕэ тардааһын, бааҥҥа биле барааһын, эм барытын онно дьүүллэһэллэр этэ. Уонна дьэ бастыҥ үлэһиттэри бу үрдүк трибунаттан Саха сирин саамай үрдүкү трибунаттан эҕэрдэлээбиттэр. Оннук чиэскэ биһиги бу Христина Дмитриевнабыт эмиэ тиксэн үөрэн-көтөн оҕолоругар, ыччаттарыгар үтүө кэпсэллээх тиийэн кэлбитин эмиэ бииргэ үлэлиир дьонноро ахталлар, саныыллар. Халгыы Михаилга биэрэбин, эмиэ ити курдук биэрэн иһэбин. Тумулга Михаил бу Владимировичтаах дьэ Тумулга биир ый биригээдэ тэрийэн хубайы көрүүтүгэр эмиэ ыҥырыы ыланнар Тумулга үлэлии таххыбыккытты. Бу туһунан эмиэ кыратык кэпсии түһэҕин. Күһүн таххабыт. Күһүн, күһүн. Күһүн бу комсомол тугунан бачыымынан биригээдэ тэринэн тумулга убай күөгөрө таххабыппыт, уонча буоламмыт. Онно ол биир хотону бүтүннүү моойуламмыт аатан уулатан төһүө көрөн биир ый үлэлээппит. Онно барытын холкуос тэрийэн бэрийэн хамнас төлөөн үлэбиттэн босхолоон онно таһаата сылдьыбыта. Онтон биһиги кэнниттэн эмиэ иккис поток кэлбитэ оннук быыл быһаараа эргийбит туһайдахпыт быһыылаата. Инникини ол оннук балаанньыттан тахар этилэр. Бары көхтөөхтүк үөрэ-көтө таххан үлэлиир этибит. Салгыы эмиэ Христинаттан 1995 сыллаахха Христина Дмитриевна тыа хаһаайыстыбатын техникумугар агродом идэтигэр дьэ үөрэнэ киирэҕин Салгыы эргэ совхозка бу оҕуруот биригээдэтигэр үлэлиигин. Бу кэмнэргэ Михаил эмиэ оҕуруот биригээдэтигэр көспүтүҥ да? Айдааты. Оны үһү харааз онно барбытым. Оҕуруокка. Аха. Дьэ бу бу үөрэнэн бүтэн кэлэн баран бу оҕуруот биригээдэтигэр үлэлээбит кэмнэрин ахтан санаан ылабыт да. Туохтаан элбэх дьону кытта үлэлэһэн, салайааччыгыт ким этэ? Мин 15 сыллаахха манна кэлэн үлэ киирбитим Элгэ совхозка. Онно ким холбуйан олорор этэ Григорий Григорий Адамович били холбуйааччы буолан олорор этэ главный агроному. Онтон кини уурайан мин кэлбитим кэннэ Уйбаан Хараллабыс сразу биири инникиду кэнникиду кэлбитэ минимне кэлбит этэ. Аха оны миигин ким үлэ ылбыта бастаан киирэрбэ Григорий Адамович. Онтон Уйбаан Хараллас кэлбитэ онно ото же бары эдэр ыччаттар тустуунда маннык звено курдук тэрийбит Уйбаан Хараллас наһаа маннык халайааччы быһыытынан наһаа үрдүктүк сыаналыыбын. Наһаа тэрийэр дьоҕурдаах киһи кэлэн үлэлээн ааспыта. Ол хакка үүнүүбэ ону ылар этибит. Тус-туһунан барыта звенонан араарар этэ. Оҕуруот киэнэ, бурдук киэнэ, хортуоска киэнэ диэн, уонна теплица киэнэ диэн. Онон аһаҕас гурууҥҥа дааны, хабыылаах гурууҥҥа дааны элбэх үүнүүнү ылбыппыт. Кини өр сылга биһин кытта үлэлээн үчүгэй халайааччы этэ. Туйбан Хабырыыс үлэйи кэмигэр кини рабочай кылаатта тэҥҥэһэ дьиэрэтэ, түүн буоллун, күнүс буоллун, түөккэ-биэс кабылы бэйин кытта тэҥҥэ үлэйи дьиэр буолааччы. Үһү кэмигэр хомуурга даҕаны ол аһара рабочай тыллара аһара кыһаллар этэ, условия тэрийэр этэ. Уоннаттан тыла кини тыла ылым Дьоҥҥо тиийимтиэтэ. Дьоҥҥо тиийимтиэтэ. Уоннаттан кини инициативалаа иннэ хаҕаны олоххо киллэрэргэ туохтаах дуурдаа этэ. Барыта кинигэр битигэннэ барыта хаҥа технологиянан иннин курдук буолбут. Ол подряд игин ингинчэ элбэх туохтар киирбиттэрэ. Онно бэйэбитигэр кутулаар этибит, эбээсти буолан. Онно бары эдэриччэ буоламмыт аара көхтөөтүбүт. Онно ол кырдьаҕастары наставнигынан анаталаан олор халайаннар бары бииргэ үлэлээммит аара таһарылаахтык үлэлээппит. Дьэ, уонна быллана иккиэҥитэр эмиэ уопсай эмиэ ыйытык. Уонна дьэ бу комсомолга сылдьыбыт кэмнэргитигэр уонна уопсайынан бу үлэлээбит кэм бу тыа хаһаайыстыбатыгар тыа хаһаайыстыбатын эйгэтигэр бу үлэлээбит сылларгытыгар дьэ саамай маннык өйдөөн хаалбыт түгэннэргит. Онтон урукку ыччат барыта туох дьиһэн били барыта көхтөөх буолан били эдэр буолаҥҥын барыта этэҥҥэ били үөрүү-көтүү били улаханнык үлэлии сылдьабын дии санаабаккаҕын хайда эрэ барыта көрдөөх баайдык ааһар этэ дии саныыбын. Үлэ даҕаны, ол сынньалаҥ даҕаны, холкуос билэ тэрийэр ол культурнай мероприятиелары бары кыттыар, кытыннараллар этэ. Онон то сылдьар этибит, туора турбаккабыт, концертка барытыгар кыттар этибит. Ото Михаил. Бары эдэр буолуммут буолуо. Бу үлэни бары кыайа-хото тутар этибит. Уонна бэйэ-бэйэбитин кытта билэһэн, кырдьаҕастартан ыйыталаһан, хайдах буолуохтааҕый диэн ону бары бииргэ хаба түһэн үлэлиир этибит. Эн мин дэспэт этибит. Оннуттан барыта оннук үлэ бэрээдэгинэн оннук баран иһэр этэ. Оннуттан бары уоннатан түүнү күнүстэри үлэтигэр аара бары көхтөөхтүк үлэлиэтибит, ким даҕаны туора турбат этэ. Онтун бары чаһаба түһэн үлэни бүтэр оххон, оттон таас атын эмиэ үлэлээн барар. Барыта былааннаах үлэлэр. Билигин ол батыһыны бүтэрэн иһиллэр этэ. Үлэ дьоно көнө дьоннор, суобас курдук ыраас дьоннор, үрдээбэттэр, намтаабаттар, Ийэ дойдум баайын-дуолун үлэ дьоно туппута диэн кырдьык даҕаны мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү студиябытыгар ыалдьыттаатылар. Биһиги биир дойдулаахтарбыт Христина Дмитриевна Кириллина уонна Михаил Владимирович Иванов. Иванов тар дьиэ кэргэттэрэ. Онон дьэ биһиги бүгүҥҥү студияҕа эдэр сааспыт бу эриэккэс кэмнэрин санаан, ахтан ыллыбыт. Онон кэлэн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улахан махтал буолуохтун, инникитин даҕаны эһиги бу көхтөөх санааҕыт, Элгээйи төрөөбүт Элгээйигитигэр өссө даҕаны көмө буола турдун. Тоҕо диэтэххэ, билигин да Кристинаны кытта Михаил Элгээйилэригэр бу бэйэлэрин санааларынан үүнээйи үүннэрэн атыылаан эмиэ олорор ыаллар. Онон биһиги эһиэхэ эмиэ дьэ махталбыт муҥура суох. Уонна ити түгэнинэн туһунан Иван Гаврильевич Иван Гаврильевич эмиэ махталбытын биллэрэбит. Иван Гаврильевиһы бу үлэһит үтүө киһини дьон-сэргэ таптыыр сүрэҕэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук Иван Гаврильевиһы элбэх дьон билигин элбэх бу элбэхтик саныыр, ахтар, туох даҕаны үтүөкэннээх салайааччы кэлэн үлэлээн, хамсаан барбыта. Үлэһиккэ туох даҕаны болҕомтолоох, эдэр үлэһитти, эдэр коллективы тутан хаҥа үлэ хайысхатын бу саҕалаан, төрүттээн, үлэһиттэригэр ыал буоллахтарына, ыарахан кэмнэр түгэннэр баар буоллахтарына, барытыгар сүбэ-соргу буолар биир санаалаах салайааччыларын билиҥҥэ дылы олох наһаа үчүгэйдик истиҥник саныыллар. Онон баҕар Иван Гаврильевич бу передачаны эмиэ көрүөҕэ. Эйиэхэ доруобуйаны уонна үгүс үөрүүнү-көтүүнү, этэҥҥэ сылдьыыны баҕарабыт. Онон дьэ Христина уонна Михаил кэрэни дьыптаабыккытыгар барҕа махтал буолуохтун.